"Inna dina indallahil Islam." Meunyoe na ureuëng laén nyang jipeugah na agama laén nyang kon Islam nyang saban beutôi, maka na'udzubillah, nyan roh meulawan keuputosan Allah. Mandum ureuëng na nafsu nyan hana gadôh jih. Maken brat tatu'oh, maken brat tamuphom, nafsu nyan maken rayeuk keukuatan. Kareuna nyan godaan. Ha, peue keuh tanyoe ureuëng biasa, ureuëng nyang ka na iéleumé peundidikan agama. Ha, meunyoe teukeudi hana trok lom bak nafsu nyang mutmainnah, nyan rawan, na'udzubillah, ceulaka. Ceulaka peue? Ceulaka donya, hana bahagia. Tanyoe udeb sabe-sabe dalam keuadaan putôh asa. Han trok-trok hun teuk. Óh lheueh nyan, óh watée maté geutanyoe ceulaka. Pakon ceulaka? Han seulamat iman. Pakon hana seulamat iman? Teungoh udeb dalam donya nyoe lé geutanyoe kon iman nyang tapeuseutôt. Artinya kon iman tajaga, gadoh tajaga-jaga peurasaan droe keudroe teuk. Kalah iman, kuat nafsu, bahaya, teumaté teuh han seulamat iman. Meunyoe hana seulamat iman, gadôh harapan geutanyoe reuncana tatamong dalam syeuruga. Kareuna Allah Taala neupeugah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bék maté kah keucuali dalam Islam. Hai hamba Lôn, Lôn peuingat gata, beumaté gata dalam Islam, cara tamita. Iéleumé agama beuna, iéleumé Islam nyan iéleumé untuk jaga Islam beuna. Man kiban cara ngat seulamat Islam, tapeuseulamat iman. Peue inti iman, turi Allah, turi Nabi, nyan inti iman. Kareuna lagée tapeugah-peugah nyang ka tapeugah taulang lom. Meunyoe tanyoe taneuk mulai turi Islam, maka turi Allah ilée. Awwaluddin ma'rifatullah. Dasar agama turi Allah. Ureuëng hana turi Allah, hana agama. Bék ilée tapeugah na agama Islam, sapeue agama tan sajan. Aléh pih agama nyan tan dalam donya nyoe. Nyang na Islam. Inna dina indallahil Islam. Meunyoe na ureuëng laén nyang jipeugah na agama laén nyang kon Islam nyang saban beutôi, maka na'udzubillah, nyan roh meulawan keuputosan Allah. Jadi wéh-wéh lé geutanyoe nyang ka tapeugah droe teuh ureuëng Islam, keuhidupan geutanyoe han meuhi. Pakon hana meuhi? Hana taturi Allah. Ha, meunyoe ka taturi Allah Taala, bacut-bacut tanyoe tateupeue tugaih. Na tugaih nyang geujok lé Allah, na tugaih nyang geujok lé nafsu. Nafsu yue lawan Allah, Allah geuyue lawan nafsu. Nyang digalak lé nafsu han geugalak lé Allah, nyang geugalak lé Allah hana geugalak, hana igalak lé nafsu. Nafsu teuh nyang beurlawanan, nafsu lawamah ngon nafsu nyang amarah. Tok saboh nyang meuhi göt. Nyan inan peurmulaan göt, ka göt. Ha, kareuna inan mulai untuk göt. Nafsu peue nyang mutmainnah. Nyang ka lheueh geubicarakan bak geutanyoe malam baroe, na nama keududukan, keududukan nafsu, peurjalanan nafsu, óh lheueh nyan alam jih, artinya keuhidupan jih. Óh lheueh nyan na teumpat, óh lheueh nyan na keuadaan jih. Óh lheueh nyan na tabiat jih. Óh lheueh nyan na sifeuet-sifeuet nyang sifeuet daripada nafsu nyan geuyue turi bak geutanyoe. Meunyoe hana taturi, han trok geutanyoe tawoe bak Allah. Kiban makna han trok tawoe bak Allah? Hana tareumpok lé geutanyoe dalam donya nyoe, maté geutanyoe dalam ridha Allah. Padahai that nyoe boleh tapeugah lom. Ha, nyoe awak droe nyang baru-baru nyang ban trok. Ha. Lheueh meuratéb, nyan ata nyang takheun ramé-ramé nyan kheun. Bék meu-em-em, meu-em-em. Ha. Muthu teuhai teubiet. Ha, lagée tarajah manok keunong daun. Ha, beugagah-gagah tanyoe. Bék meugreb ka teungeut. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Nyan keuh nyang udeb. Meunyoe kon nyang udeb nyan kon, maté keuh kira. Ilahi anta maqsudi. Peue tujuan tanyoe tajak lam donya nyoe? Ilahi anta maqsudi. Ya Allah, kamulah tujuan hidupku. Lagée taseumayang ka lagée nyan cit takheun, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ya Allah, seumbahyang lôn, wa nusuki, rukon seumbahyang lôn, amal ibadat lôn, udeb lôn, maté lôn, kon keu lôn, ya Allah, keu Droeneuh. Berarti tanyoe tapeubuet nyoe karena peurintah Allah. Tujuan udeb dalam donya nyoe, ya, seutôt Allah. Ilahi anta maksudi, ya Allah, Engkaulah tujuan hidupku. Nyoe tajak u dayah, tajak meurunoe, tajak mita. Lé geutanyoe nyang tuha-tuha tateubiet i rumoh, tajak keunoe masjid, tajak mita. Tajak seutôt tho. Matulub geutanyoe, tujuan geutanyoe, Allah. Artinya, di mana ada ridha Allah, jak tanyoe keunan. Pat-pat nyang na, ngat taturi ata nyan, tajak meurunoe. Nyan na soe peugah bak geutanyoe. Ureuëng syiek teupeu tanyoe kon ureuëng malém. Meunyoe teukeudi ureuëng syiek geutanyoe le iéleumé agama, ureuëng syiek geutanyoe ureuëng além, hana peureulée awak droe keu jak keunoe. Tatinggai ideh rumoh mantong. Meunyoe teukeudi ayah geutanyoe, mak tanyoe, ureuëng nyang muphom agama, jeuet geupeurunoe keudroe. Jadi, óh watée na ureuëng laén tem peurunoe geutanyoe, bék tapeuhék gob. Bah seb hék bak ipeurunoe geutanyoe, bék meutamah hék bak ijaga tanyoe. Nyoe meupeuingat-peuingat, meujaga-jaga sabe keudroe-droe. Lôn bi watée untuk na seuruban 'et uroe Hameh. Malam Jumat hana seuruban, ubena ôk ateueh ulée gadôh. Lôn tukang cuko, ragom ka lheueh kubloe. Hana tatu'oh pakai, pakai-pakai ju ilée. Asai kamoe cuet bak ulée ka jeuet. Ha, lagée-lagée ureuëng inong angkot geulepak jameun ka beureh. Ha, lhat aju hom asai kamoe tudong ilée keunan. Ha, tapi tameurunoe ata nyang kareuna nyan ata nyang neuyue lé Rasulullah nyang ubit-ubit nyan tamita aju keudroe, tabek tapleuh-pleuh. Ha. Bah meunan keudeh. Bék kuto, teuh kuto tarhah. Bék treuk ban ka tapeugah bék pleuh-pleuh ka kajak cop seuruban bak kupiah. Ha. Nyan roh kupiah itam di tarhah ka masalah. Jadi bék mita-mita mudah. Ilôn lôn peugah, teuka hai lôn peugah lé. Ha, na cara laén treuk. Ngat meupeutih. Ha, meunyoe teukeudi hana seuruban lapor bak gurée. Ngat geumita ikan nyan. Hana meuhai. Ha, pane na? Na péng deungon tabloe. Pakon meunyoe untuk bloe seuruban hana péng? Meunyoe untuk bloe éh karet? Leubeh péng awak kah. Nyoe can kuratia dompet mandum. Jadi bék paksa-paksa kah hana beutôi. Ha, tapaksa droe bak gét. Ka, wa ridhaka matlubi, ai ilahi anta maksudi, Droeneuh ya Allah tujuan udeb lôn. Wa ridhaka matlubi, lôn duek lam donya nyoe ya Allah. Lôn meuhék-hék, lôn jak u dayah, jiôh ngon mak, jiôh ngon keuluwarga, kujak meurunoe magun, kutagun kuah keudroe, kutagun kuah mamèh, até masak masam ya Allah, kutueng cit. Ha? Hana hék awak droe keu magun. Ha, nyang keu pakon lé lôn yue magun awak droe keu ngat na ceurita udeb. Bék hana muphom ceurita. Lôn yue magun awak droe keu ngat na gambaran kiban mangat phét udeb dalam dayah. Ci magun lé keudroe. Meuteun. Bék tapike mak tanyoe mangat bak geutagun bu. Susah geuh. Ureuëng syiek tanyoe beuban geuh. Nyan bak geupeumeunyum kuah, bak geupeumeunyum meunoe, peumeunyum udeh. Nyoe bék kapike lé awak droe ka sabe-sabe lagée lawét nyoe. Watée meurunoe 20 uroe. Leubeh bak 20 uroe ureuëng peurunoe kupeucat. Berarti gagal. Guru gagal. Tho nyang tukang peurunoe. Ha, nyang meusigoe jeuet untuk tapeucat. Bék ilée tapeugah tayue beuet magun han jeuet keu peue bangai. Hai bu han jeuet tatagun ubena karaya teh. Ha, kan tatagun-tagun ju ilée, nyoe nyang teukeudi hana ka teungoh tagun, kamu breueh. Oh, lé nyan ka jieb ié, ka pajoh sarimi meudua boh ap, trok keudeh meulawok keudroe. Peureulée ata nyan, payah tameurunoe lé geutanyoe ata nyan. Karena nyan kehidupan. Gohlom teuntée udeb tanyoe nyoe normal sabe-sabe. Na watée geutanyoe udeb lam ranto, nyang dalam ranto nyan hana pat tapeugah haba. Trok lam dayah dumpeue geupeurunoe. Nyang keujeuet, meunyoe neuk jak mita keuhidupan, jak u dayah meurunoe biet-biet. Soe nyang tem, seulamat. Soe nyang tem, jeuet. Nyang han tem, ka gana. Hai lôn beureujeih lagée awak droe keutit, awak kah na seumangat ngon blender ka pih alat. Ilôn beureujeih ngon batée kupéh, hana blender lom tanoh tan. Masa lôn jak beuet gohlom na blender, meunyoe tatem seumeupéh, na alat, meunyoe hana, ya babah boh. Ka keutiek jih ceumplim boh-boh meunan bawang meuneuk-neuk ju. Boh tomat boh-boh ju. Purasa hom inan. Nyang taguan droe, nyang pajoh droe teuh, meunyoe hana meunyoe bak droe teuh. Asai ka na bu, nyan pajoh bu kamoe meulet-let. Man meunyoe gurée-gurée tanyoe lom, nek-nek tanyoe hék geulom. Lôn én tingkat lôn jak beuet lôn lumpok rasa. Pajoh bu, mawa-awai ngon iték. Awak kah hana lheueh iték. Dan nyoe kupeulheueh untuk iték nyan. Ha, ngat kata, oh. Ha, ban tateupueng pingan bu. Iték inoe idong, mawa-awai pajoh. Tak bu tanyoe pajoh engkoi jih. Oh, lé nyan lam liek lah. Kan lagée lawét nyoe, watée lôn dayah Kuta Krueng lagée nyan, watée lôn dayah Mudi lagée nyan. Nyoe bi batée neupih. Ha, batée teumupih nyoe ubé tông nyoe. Ét api, ét geu api nyan keunan panyang. Ubé na aneuk. Ubé na. Ubé na lôn, ubé na. Ha, ubé tanya. Kok weueh ku. Hana uroe nyang hana klik. Nang kaya bèk ka klik-klik kalau kuklik lôn. Ha, bèk lé jak klik-klik keunoe hana. Hai ku nyang lé lôn ureueng klik kalau kuklik droe ku jameun. Ha, meunyoe klik jeuet bèk kuui lôn. Nyan até tateumupéh nyan, até kumat batée, até kupeutheuk batée, kuculok ukeue, lôn-lôn iba. Man ubé nan batée, ubé noe batée, ét noe panyang, geuhon batée ngon lôn. Até tapéh boh tomat, geulue boh tomat, paih até tapeuduek, nyan, pah, tapeuduek, rab ipeuplueng. Na awak drop inoe dikeue. Awak rayeuk-rayeuk, hai tem bantu. Pakon hai bantu teungoh ibeurunoe. Imai inoe bak bahu, kadang beugöt bèk bangai. Peue tadong ka ipeuplueng lé boh tomat. Teuma eunteuk 'oh watèe ka treb-treb eunteuk geuingieng ka taklik, nyan baru geubantu. Bantu lé abang-abang tanyoe, nyang na kutu'oh péh lôn sambai. Meunyoe kupéh kuah hana muphom rasa. Ha, meunteuk teukeudi tagun kuah nyan péh alat, tatu'oh boh campli ka tatu'oh boh aweueh. Tatu'oh boh aweueh ka tatu'oh boh halia, tatu'oh boh halia ka leubeh bawang putéh, ka leubeh bawang mirah. Hana tatu'oh pih, cukôp that udeb. Bak tamita ileumèe nyoe susah. Meunyoe teukeudi geutanyoe manja, hana carông geutanyoe. Nyoe bahagian daripada nyang teungoh tabeuet nyoe, kon lôn jak ceurita tanyoe, hana peureulèe keu awak droe keuh. Ada rasa enggan, ada rasa malas. Na di antara awak droe keuh ban ka teupeue magun keudroe nyoe ka meusah-sah. Droe keuh kupike lé meunyoe meunoe. Meunyoe meunoe-meunoe bu kuawoe. Mampu kadang lom kacok tah kawoe keudeh. Na kuundang ilôn droe keuh keunoe. Ha, meunyoe hanjeuet lagèe tapeurunoe ka keuh bèk. Kon tajak ilanya nyan. Ha, na di antara nyang jak peugah, "Lôn hai kupike lôn meunoe-meunoe." Ha, padahai hana meukutoh pajoh pih bu nyan, sang-sang kon bu tamasak lawét nyoe. Ha, nyan nafsu geukheun. Lawan nafsu. Nafsu itu mengajak kita dalam kesenangan. Ijih buet mita syeuruga, hék. Kiban ilèe mita syeuruga, teungoh teungeut beudôh jak seumayang. Teungoh taduek-duek beudôh jak seumeujid dalam jak iktikaf. Teungoh mangat meu'en bola jak manoe, trok keunoe, lheueh manoe gantoe bajèe gabuek-gabuek, trok keunoe beuet Yasin, baca seulaweuet seumayang jamaah. Le that buet nyang payah tapeubuet ngat trok lam syeuruga. Untuk tamong nuraka hana payah jak saho, dong bak-bak sot, insya Allah tamong nuraka. Bèk seumayang, bèk puasa, éh bak jamu jaga uroe-uroe malam, até ka deuk yue mé rantang, tamong. Hana buet sapeue. Jadi nyoe ata nyoe geuyue lawan bak geutanyoe. Karena yang gemar nafsu itu adalah pada kesenangan. Geutanyoe tapeugah, "Wa ridhaka matlubi." Lôn duek inoe lam donya nyoe, ya Allah, phét udeb lôn, gasien lôn, sakét makét lôn dalam donya nyoe, ya Allah. Aku siap bersabar. Adak han ék lôn peutheun neubri keukuatan keu lôn, ya Allah. Pakon droe keuh katem duek lam dayah? Jaweueb ngon peurasaan, "Lôn kupreh ridha Allah." Watée ikheun lé nafsu, "Kaplueng bék lé kaduek i dayah, meunyoe biet kaduek maté kah," peugah, "Lôn hana kupatéh kah." Nyan bék jak preh jak naseuhat lé gob, han tarumpok naseuhat droe keuh. Ha, ilôn droe ku teungoh kureueng seuhat. Ha, hana kurumpok jak peutupat awak droe keuh. "A'tini mahabbataka wa ma'rifatak." Ya Allah, lôn hana le that lôn meulakée bak Droeneuh. Sipue sagai, ya Allah, lôn lakée bak Droeneuh. Peue treuk nyang kalakée bak lôn meunyoe deuh tadeungoe geutanyong lé Allah. "A'tini mahabbataka." Aku menunggu cintamu, ya Allah. "Wa ma'rifatak." "A'tini mahabbataka." Neubi keu lôn, ya Allah, nyang galak Droeneuh. Bék neujok keu lôn nyang hana galak. Galak geutanyoe hana galak Allah, adak hana geujok pih hana masalah. Pakon? Meunyoe roh geujok lé Allah, ata hana galak Allah, galak geutanyoe, han ék tajaga tamong nuraka. "A'tini mahabbataka wa ma'rifatak." Neubi keu lôn, ya Allah, sesuatu hana payah le that ilôn neubi, ya Allah. Sipue mantong jeuet neubi. Deungon sipue nyan, aku lebih mengenal siapa dirimu, ya Allah. Jadi, bék le that peue geubi, keu le buet tanyoe hana taturi Allah. Nyan. Kon ka geupeugah lagée nyan, han ék tanyoe. Hana tatu'oh. Nyan kiban cara tapeuubat ngon ék. Geujaweueb malam baroe, maka perbanyakkan mengingat Allah, artinya banyak-banyaklah membaca la ilaha illallah.